Keridos i keridas, oy vos vo a kontar una konseja ke le vino a la kavesa de mi tanti Reja kon la kolonya Pereja. Avia una ermoza vieja ke era vizina de mi tanti Reja. Moravan en Shishane, en una kaleja. Les plazia muncho komer moleja kon la lenteja. Avia una guerta ande sembravan naranja, kuando kerian komer, kortavan kon la navaja. I el marido de Reja vendia en Shishane moleja. Un dia kijieron komer en la guerta. Ken? Mi tant Reja kon la vizina vieja. I izieron un pranso, una meza komo konseja. Avia en la meza salata, arroz, moleja i lenteja. En komiendo, le kayo al chini de Reja del tejado una teja. I el kaldo de la lenteja le salto a la seja. I tant Reja presto kito una rida i lo alimpio kon la kolonya Pereja. Tant Reja tenia una ija, una ija muy fuerte i muy fitija. Al lado de la meza avia una antika tinaja. En djuvando la ija, koriendo, tanto korio, tanto korio, se kayo i lo rompio la tinaja. Era kedado del padre una memoria para mi tant Reja. Esto ke vido Reja, se dezmayo enriva de la otra vieja. Para ke venga ansi, le izieron goler a la nariz kolonya Pereja. Kuando se dezmayo enriva de la otra vieja, a la dezmazalada de mi tant Reja, una alfinete izo rayar la oreja. I presto lo alimpiaron kon kualo? Kon la kolonya Pereja. I paso un poko tiempo de la konseja i se alevantaron para ir a kaza. Ken? Reja kon la vizina vieja. Ke no se abolte el pie de mi tant Reja. Se kayo, se abuflo el diz. Para kalmarla, malorozamente, se eskapo la kolonya Pereja. I este modo vinimos a la fin de la konseja. Keridos, en estos tiempos todos tenemos muncho menester de un poko de moral. Pesah alegre, kon sanedad, kon alegria i kon paz para kada anyo pujados i no amungados. Hag Pesah Sameah.